yn y podcast. Ie. Os rydyn ni'n stori o dŵr mewn... Mae wedi bod yn grêt i just ymarfer gyda plant ac ymarfer gyda athrawon sy'n gallu helpu fi. Dwi'n teimlo fel mae fy iaith yn wella, achos, mae rhaid i fi ymarfer fy iaith yn y sesiynau o'n i'n just nervous iawn, achos meddyliais i bod bobl yn just teimlo fel like, who's he? trying the language, ond bob person mewn ysgol Gymraeg wedi bod yn hyfryd iawn. Dwi'n teimlo falch iawn i bod rhan o'r cymuned Gymraeg.